apiluci. Iyyamt ad teɣremt-iyi tabrat-agi. Yeqqar Ḥasan Abusṭawi, yeqqar tin yelḥeq-ikem-id tebrat seg uxxam n juge de paix, seg uxxam n ccreɛ. Ḥasan, wi k-id-isuffɣen ccreɛ? Ini-as i Dihya, nekkini ad ruḥeɣ ad fkeɣ lqut i tyuzaḍ, ur stufaɣ ara. Anda tyuzaḍ, ma tefkiḍ lqut? Inaɣ tyuzaḍ tezzenzeḍ-tent, igad inzan nzant, ya teččiḍ-tent. Ṣaḥa. Dihya, yak a yelli teɣreḍ tabrat-agi, muqel kan ma ulac isem-is daxel. Tban, tban tenxajin, tjezmiya tkeffart. Leɣraq, leɣraq, laxert-im. Di lukan ad yeffeɣ yisem-im di tebrat-agi. Ur kem-gzimeɣ ara. Nekk mačči d yemma-m, ha-tt-a, sers iman-im dagi. Uɣal dagi. Ata-agi aql-i, ata. Ay, yerna tabrat-agi d nnfir. Suffeɣ-as-d yes ccreɛ i xali Ɛmer. Arǧu, arǧu, tura ad m-d-sfehmeɣ, umbeɛd xdem ayen i m-yehwan, akka. Mi akken i yemmut baba, yeǧǧa-d lwarata. Anwa i tt-iwwin? D xali Ɛmer weḥd-s. Kulci yemceḥ-it. Ur m-yefki ara yakk win akka ixef n tsegnit. Ayɣer? Iḥqer-ikem, axaṭer kemmini d tameṭṭut. Tameṭṭut ar Leqbayel ur tewɛer ara. Naya deg wawal-agi. Axaṭer namuc i tin ad d-kecmen lberrani ar tadrum. Ad d-kecmen ar taddart ad yenger laṣel. Acu n laṣel-agi ay inegren? Yak baba d aqbayli, am kemm am netta. Ay, yerna d mmi-s xalti, la famille. Arǧu, arǧu, ay, arǧu. Am yefki-k-agi xersum ciṭuḥ. Restaurant-nni yellan di la tour. Lukan i m-tt-yefka xersum d tinna, ad nexdem, ad d-nerbeḥ ciṭuḥ ddunit-nneɣ. Aql-aɣ nerwa aḥduder. Nekk-agi neḥnunef, ayi, neḥnunef. Segmi ad d-nekker, ur ad yebdu kan akka-agi waggur, ad yessenṭi kan akka-agi ciṭuḥ. Tekfa l'intérêt-agi n baba. Ad d-nerfed deg ciṭuḥ iqerray-nneɣ am nekkni am medden. Axxam-nni, akka-agi m-yefki yiwen uxxam ṭṭerf n lebḥer. Win yellan di Tegzirt neɣ deg Uẓeffun, ad t-nessekru ṭul n ccetwa deg uzɣal, ad nruḥ ad nesɛeddi les vacances am nekkni am medden. Ayɣer xaṭi, ha? Wagi d gma, nekk d weltma-s. Fkiɣ-as idrimen-agi, yečča-ten yeswa-ten. Ha? Igurra-ten-id ṣṣeḥḥa-ines. Ad ten-id-awiɣ, ad m-ten-fkeɣ i kemm. Yeɛni iban wawal-agi mačči d kemm kan i t-id-yennan, iban temsefhamem akk fell-as. Ay axxam barẓeẓẓen! Ma d iji kan tammet ad temsefhamem. Akka, serrḥem idrimen, temsefhamem ɣef uqerru n tili, tgezmi tkeffart. Lukan ad ɛawdeɣ ad sejjeɣ i wawal-agi, ad iyi-tferqem akked gma, yak? Awer tawḍem! Tagi qqaren-as medden xnaq ur naq. Ibedd-am dagi am yiɣes uyaziḍ ma as-iwqeɛ i wemcic. Safi ma yella tḍejbeḍ amur-im n lwarata, ur d-ittas ara ɣur-m deg wass n lɛid ad kem-isellem. D ayagi, acu ara txedmeḍ yis? Aql-aneɣ nella nekkni, ad neg ma yemma ad d-nerfed deg waki ciṭuḥ iman-nneɣ ad nennavigi, nniɣ-am. Ẓer amek ara nexdem, qqaren-ak ṭṭaqa n wawal d ajerri. Tameddit, mi d-kecmen akk watmaten-im, jmeɛ-iten-id, rnu-d baba-m, sers-iten-id akka d ameqyas ar ṭṭabla, in-asen, in-as ilaq ad ɣ-tefkem amur-nteɣ nekkni akked tullas-agi, ad ɣ-temmarkim amur-nteɣ deg uxxam-agi, ad ɣ-ternum talwaḥt, talwaḥt n wakal, i d-ternum i nekkini yiwet, yak akka? Ula d nekk aql-i d tameṭṭut, aql-aɣ ɣur-wen. Nekk dayen, atan yečča gma amur-iw, aniwa ara? Mi m-d-fkan lḥeqq-im watmaten-im, ass-nni yuɣal-d ɣer ɣur-i nekkini, ad neɛnu xali-m. Akka. Nekk mazal Rebbi. Ẓriɣ d acu ara m-iniɣ a yelli. Awer kem-yerr Rebbi ar lḥewj imawlan, awer kem-ijerreb Rebbi. Qqaren-as wat zik: ccbaḥa n wexxam d ikufan, ccbaḥa n twellit d imawlan. Wellah ar ẓriɣ. Si segmi tebdiḍ awal ad ttṛaǧuɣ kan melmi ad d-tawḍeḍ s ikufan-agi, akka i txeddmeḍ, am melmi d-nebda xaǧa Ɛmer ad d-tjebdeḍ ikufan-agi, ad ten-id-tesserseḍ-agi. Akka i txeddmeḍ. Ya, ha, ayɣer netta ur ijebbed ara anzaren-is, ayɣer netta ur yettxemmim ara s ikufan-agi, ur s-iqqar ara weltma, ilaq ad s-ttbeddaɣ fell-as, acu yeɛni yettruḥu-d ar ɣur-m, yettruḥu-d ar ɣur-m deg wass n lɛid, d ayagi. Yerna ad d-yelḥeq ad yexdem akk s uɛenqiq-is. Ya, arǧu tura, arǧu tura. Ayɣer netta ur s-iqqar ara ad s-fkeɣ amur-is i weltma, ad ixemmem akka amek ara tettxemmimeḍ kemmini, neɣ s lǧiha-m kan, ha? Dayen, dayen, aql-i, dayen, ma yawḍeɣ-tt-id i wawal, tissegnit n lxir. Xerṣum aɣ-yefk axxam-nni n Tegzirt a yemma, win, dayen, dayen, ata. Ay iles uyaziḍ, ih, ad tewret. Heggi-d iman-im, ih, ad tɛummeḍ. Axxam ṭṭerf n lebḥer. Ih. Mselxir. Ur k-yuɣ wara a gma. Aql-aɣ akken ibɣa Rebbi. Ih, ɣef tebrat-agi i d-ssiwleɣ. Akumbaṣ-agi mačči inu. Ih. N buhdida-yagi atan i tesɛiḍ, Piluca. Ini-as awer d-yarew yiger-ik asennan ɣef ad tmegreḍ s ufus. Iwata, iwata a gma ɛzizen. Idrimen d ixuččan n ddunit. Ad tifeḍ akk tiferkiwin, tifeḍ akk ssɛaya n ddunit, tifeḍ-tt. Ih, aya, ruḥ-d ass n lexmis. Ruḥ-d ass n lexmis, aweḍ-d ar dagi, ad nsew lqahwa, yerna ma tuɣaleḍ ad teddu Piluca. Attan tendem, tendem. Ih, rriɣ-tt akk d idim. Ih, atan tendem, ad teqqar ad dduɣ ad ɛawneɣ xali deg uzemmur. Ih, ur ndimeɣ ara. Ih, ih, tebɣa, tebɣa, tḥemmel-ik, tettqeṣṣir kan, ur tessin ara, ur tessin ara ṣṣlaḥ-is, ur ara. Ur ttedduɣ ara. Qqim di lehna, ih. Ih, ar ass n lexmis, ih. Yezzi-k. Lukan ad iḥwi baba-m, aniwa ara rreɣ? Mačči d xali ma yi-jemɛen. Lukan ad yini baba-m briɣ-am tlata fi tlata, kemm d leḥram deg uxxam-iw. Taqeṭṭiḍt messusen i tt-itetten d imawlan. Aha kan ad timɣureḍ ad tissineḍ. Atta.